nuestra edición Fragata Libertad. Estamos yendo a Baltimore, en Estados Unidos, y voy a mostrar algo que me llama mucho la atención. Miren que yo siempre digo que acá en el barco hay mucho ruido por las ventilaciones, y bueno, y motores, etcétera. Entonces siempre hay algo que está funcionando, guinchos, telas, todo hace ruido. Ahora voy a mostrar lo que se escucha cuando uno asoma la cabeza acá adelante en proa. Y también voy a mostrar algo que es medio curioso porque el océano Atlántico es gigante, pero aún así, ayer nos cruzamos con una fragata y hoy con otra. Ayer con la de Venezuela y hoy con la española, que y supongo que nos vamos a acercar. En caso de hacerlo, voy a filmar ahí. Si no, bueno, esto ha sido todo. Hace un rato vimos delfines, hice un video de eso, así que vamos a estar subiendo todo eso cuando tengamos wifi. Adiós.